рахмет. Мына майқан бар ғой, ертеде маған бір домбыра сыйлап кел. Бұл домбыраның мүмкіндігі бар ғой, жетеді. Бұл менің үйіме сиятын емес, е махан сыйлаған маған тартып екен. Қараңыздаршы, кім серті алады мынаны? Менің кеудемдегі болып қандай әдемі. Мына өзінің жасаған екен, маған сыйға тартып қойған. Үйде тұр, мына кейін ресторан болып қояйын деп отырмын. Сондай тамаша, қараңыздаршы. Небір керемет нәрселердің барлығын осы кісі жасайды, жігіттер, қыздар. Сондықтан мақтап атады дейтін жігіт. Сата алыңыздар, бұл жігіттен жақсы. Ойбай, мына домбыра көтеріп кетсе деп тұр ғой. Қояйын, е үйіме бірдей болады екен өзі. Домбыра мен ағам мүмкін емес қой. Адам терсе қайтеді екен, бір жағын Бейсенбекке беріп қойып, бір жағын өзім терсем. Е мына Жұмағали досымыз келіп отыр, өтеді. Шүкең бір әнін айтайық дейді, хитімен әні қайда.